Nyiaj los ua lag ua luam nyob rau saum online yuav ua li cas? Nqe lus no ua hauv kev tawm rau koj na. Nyob zoo ntawm no kuv yog tij laug Tub Vaj. Tam sim no koj yog ib tug uas tab tom los ua lag ua luam nyob rau saum online, koj puas muaj yam no nyob rau hauv koj tus kheej los yog tab tom muaj yam no nyob rau hauv koj lub siab uas niaj hnub no koj tab tom yuav npaj? Yam no yog tus tib neeg muaj nyiaj yog nws nyiam mloog xwb. Tab sis yog tias koj yog ib tug neeg txom nyem, yog koj tsis nyiam mloog, yog koj pheej mus nyiam hais, hais dab tsi tij laug Tub Vaj? Hais yam uas niaj hnub no luag ua tsis zoo nyob rau hauv YouTube, Facebook, koj yuav mus hais, yuav mus cem, yuav mus thuam, luag ua online los koj yuav mus cem mus thuam lawv xwb, koj tsis muaj qhov koj yuav hloov pauv lawm. Hnub no koj ab caj yuav pom lawv ua lag ua luam, koj yuav pom lawv muaj koob xooj los yog tias pom lawv cem ua li no, koj tsis yog tias mus saib yam uas tau hauv kev tawm xwb, koj yuav mus cem mus thuam mus hais mus ua yam ub yam no rau hauv, koj yuav ua kom koj khi lub tas li xwb na. Yog tias hnub no koj mus cem mus thuam mus hais lawv yeej tsis muaj qhov uas yuav zoo rau koj. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum tseg txoj kev uas niaj hnub mus cem mus thuam mus hais lwm tus nyob rau hauv. Koj yeej paub tias koj mus cem lawv koj yeej tsis tau dab tsi, koj yeej paub tias koj cem lawv kom zoo koj siab, tab sis hnub no yog koj cem lawv los koj yeej ua tsis tau li ib yam lawv na. Neeg muaj nyiaj lawv tsis nyiam hais, cov neeg muaj nyiaj lawv tsuas mloog au yam tseem ceeb coj los hloov lawv lub neej. Tsis hais txawm lawv mus los muab hauv kev paub los muab hauv kev qhia los yog lawv los ua ib yam dab tsi nyob rau hauv YouTube, tsis hais Facebook, txhua tsav txhua yam nyob rau saum online. Cov neeg muaj nyiaj lawv los saib au lub laj lim tswv yim thiab lawv los saib au yam zoo zoo rov qab xwb, lawv los saib muaj hauv kev tawm mus. Tab sis yog tias koj yog ib tug neeg txom nyem, koj los pom pw xwb ces koj twb niaj hnub los hais los cem los thuam tias thaum no nyob hauv no zoo li no ua li no ua li no. Yog tias koj yog ib tug neeg li ntawd, yog tias koj yog ib tug neeg li ntawd koj los pom kuv tij laug daim video ntawm no ho los xav txog koj tus kheej, es muab koj tus kheej tsim kho dua tshiab es nyob rau xab mais 2024 no koj thiaj yuav ciaj loj hlob na. Yog tias koj tsis tsim kho nyob rau xyoo 2024 toj pais ces koj lub neej yeej tseem zoo li qub na.